Aniversario de 25 años de la Iglesia, fundación, llegó el Evangelio en 1977. Al año 2002 hemos cumplido 25 años. Como fundadores y como y hasta porque lo más importante es que mana chaife, chaitrina con arisca, nasakirisca, inclusive hasta sus provincias, y más, ¿Cuánto? Todos los consumos. Son saberes, que fuerza que se circunstancias con los remates. Yo creo que nosotros, a veces, que son cristianos, cuando hace 15 personas por primera vez, Jesús se campaña evangelística. 1984 chicas. Entonces, necesita mi casa, Julián Purtas. Necesita que entonces, no podemos, 6 millones de personas, 6 millones Dios adoraste, Dios alabaste, Dios te tiene que hacer de tu Cristo Jesucristo causa su. Himalaya casi iglesia te wiñachiskamanta, kitin iglesia te Cristo kuskamanta, tandalla que trabaja conti, pucha conapi, tandalla que trabaja conti, iglesia te coro canta conapi, toca conapi, tu manifiesto que cada sitio y esta tarea competencia te tuya conti, tandalla que cuti pastor un trabaja conti, pastor te ayuda en Cristo, iglesia te ayuda en Cristo. Arriba Las Palmas. Debes de estar siempre listo porque vuelve Jesucristo. Debes de estar siempre listo porque vuelve Jesucristo. Con su juicio verdadero, viene divino cordero. Villafañe. Gloria a Dios. Iglesia Tashitari. Espíritu Santo, que ven, estate conmigo. Varones, eso Jesucristo es mi Señor, dueño de mi corazón. Especialmente ka iglesia pi kallarichik wawkikuna panikunata nishanini ama sakirinkichik yayitukuna maykin yayakunaka ña hawa pastapi kanka nachu mana chashna maykinkunaka ña rishkanka kipa jovenkuna yayakuna sacrificiowan sangriwan tarpushka evangeliotaka pakta kacharinkichikmun yawarmi cárcelmi sufrimientomi aswawan chaguwan shitashkami kallari evangelio kabalirka chayta yuyarishpa amasta Cristomanta sakirishun. Diospa nunipi shayarishka iglesiaka mashki shuk miembrollawanpish katingan mana wañunkachu chaymanta wawkikuna amulaku lukitu wawkikuna amatak sakirinkichik iglesiapika Jesucristo kawsakunmi.